Lamsogo joto Chumui TV nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk sorokno, tini aichukni jorao saltham romwi Delhi Jantar Mantar phai tongmani tini phai sopaikha, yango nugwi mankhana, Anand Vihar railway station o chwng tabuk phai sopaijak, lukurok chakliya Anand Vihar railway station. Chwng twrwk twrwk khe norokni bwskango mangpili phuluknai, kaisa swk leader rok bai kok salainai, tamni bagwi phai tei mane phaiphuru o kunu kebengma rok phaikha, abono tei chwng koklam salainai kisa. Yango twrwk twrwk mangpili chalokno ang koinai. Yango takhukno kaisa, takhukni mungno tamo? Ani mung Sagor Debbarma. Bo district ni phaikha? Ang sini abo wngkha Lephunga RD block hwnjago, 2 nong Mohanpur constitution. Buphuru ni sini phaimani tei koi dino nangkha, buphuru phai sopaikha? Chwng phaima to emni to bisi din to nangliya, chwng December ni 2 tarikh o nongkhormani, tini 5 tarikh o sokpaikha. Koi dino nangkha? Chwng phaimani emne 3 din hai rongo nangkha ta. Kuno kebengma rok phaikha? Chwng phaiphuru to kunu tabuk swk jora chwng phaima bo kebengmung kwrwi, chwng aram khaino phelaio. Kunu aro to chini train kaham khaino choli phaikha chwng, tabuk swk jora kunu kebengmung kwrwi kho. Bahai rok ma tongkha aswk borok kwbangma nugwi? Aswk borok kwbangma nugwi to chwng tamo hwnwi sanani abo chwng chini manthaino mana bagwi chwng to phaio, chini dabi to Greater Tipraland, chini bubagrani twijlmung bai. Ke buphuru thangwi norokno Delhi Jantar Mantar achuklainai? Chwng tini no achuknai, tei bisi to lerglak, chwng thangwi to ah jaga srapsa rest khai chwng achuknai jak tini. Bubagra le phaidi sopaikha? Bubagra phai sokpaijak, chwngno nasingjak bubagra, Jantar Mantar o chwngno nasingjak no bubagra. Koijon, total koijon borok rok phaikha? Chini oro above borok 2000 ni above phai phaijak chwng tabuk swk jora. Ke nwng Tiprasa rokno, Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwchar muchung je nwng hai leader kwbangma tongo tei bo phaini muchungwi phai maya rok, aborokno tamo message rwnai? Jara Tripura tongnai rokno chwng to tabuk kobongna muchungo, mane chwng to tabuk o Delhi Jantar Mantar o phaijak. Borok bo chini o Greater Tipraland sanmungno twiwi borok bo chwngno chubathung. Do hambai takhukno. Yango chwng twrwk twrwk teibo mangpili phului tongnai norokno yango, kwbangma lukurok jate Tripura hasteni lukur, Tiprasarok Delhi Jantar Mantar ni bagwi phailaimani. Chwng yango leader rok bai kaisa swk malai khlai kok swnglainai. Kisa sir bai kok swngna, sir bahai ma tong sir? Phung kaham jotono no, jara nai tongnai ebong channel no ang belai hambai ma yapharo. Tabuk kok hwnkhe obo se chini Maharaj naharmang bai, no Maharaj jeta chongmani bai, o Maharaj ni emang no success khainani bagwi no, ebong Maharaj jeta dabi tisamani, Greater Tipraland, o Greater Tipraland, Tripura chini 19 jatini borokni nango. Obo yakhai chini ekta muktini lama wngya, boni naharmung ebong bini constitution bisingo bo jeta chongmani, abo baino Greater Tipraland sara chini Tripura o je nok phangrok bachina hwnkhe bo nango. Boni bagwi bini udduk, o udduk baino sara Tripurani muya chanairok bini uansukmano success khainani bagwino ebong bini naharman kaham obo bui joto nuk tongo. Tamo hinkhe first jekhane 20 bosorni upor nini Reang Soronarthi Mizoramni, obono bo success khai phunukha. Tiprasarok o Reang rokni jeta naharmungno, borok jeta soronarthi wng tongmano, borokno rehabilitation rikha, rangni wngo chathaini bebosta khaikha. Obono twino chini borok rok teibo udduk wngkha. Sir le tamo uansuk Greater Tipraland mano da maya? Greater Tipraland wngnai. Tabuk thansa oikko naio. Ei oikkoni bisingono Maharaj jeta oikko naimani, Maharaj jeta thansa naimani, o thansa Kaithoni bisingtwino thansa bo wngnai. Onek borok tini wngkha chini aro jemon wngkha nai pastor rok tongo. Taklai je Maharaj jeta chong phaimani thangnai 2023 o nirbachono chwng kwplai wngnai ebong Maharaj jeta chongmani abo bo success wngnai. O jinis kaham khe borok rok sika, tabuk 90% Tiprasa rok o naio, o Greater Tipraland no. Hwnkhe tinini chini o Agartala to Delhi o phaimani, jeta train Maharaj rimani, 16ta dabba. Ei 16ta dabba o phaijani kwbangma kosto khlaiwi chini borok rok phaikha, abo simahin. Abono chwng satokya. Jekhane borok eto kosto khlai, ma nwngya, ma chaya, ebong twi ma nwngya, ei somosto khlaiwi hor bai hor, sal bai sal khlai borok phailaimani. Borokno ang belai belai hambai ma rio, borokno abo bo bukhuk bai satokliya, ebong borokno bo kok bai bongno ang sontusto khainai, obo ang siya wngkha. Sir no bo belai belai hambai, chini Chwmwi TV kisa koklam swngwi chwngno jora rwmani bagwi. Teibo naitongdi, puilani simi paithak jora, Chwmwi TV haborokni bisingtwi update manani bagwi hambai.